Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja. Guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Ahsan Jamal. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Munif Hadiri. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Said Dasuki. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Bahruddin. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Baihaqi. Ajunan sè molja Ustadz Haji Syaifullah. Tor ajunan sè molja Ustadz Rahim. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Amin. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapak Kapala Dhisa, Dhisa Blu'uran. Tor jhughân sè abdhina hormadhi tuan rumah sahib hadhil hajah sorè arè samangkèn, Bapak Supardi sakaluwarga. Tor jhughân sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ jam'iyah rutinan Majlis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin. Alhamdulillah, è bâjâ sorè arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah, walaupun cuaca panas molaè ghellâ', tapè malar moghâ panassa samangkèn dhâr èpacellep ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Dâlem rangka dua rangkaian acara. Sè partama, memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara sè nomer dua èngghi ka'dinto 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum Bapak Usman sareng almarhumah Ibu Habiyah. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, almarhum sareng almarhumah sè samangkèn ka'dinto dâpa' ka acara 1000 arèna. Malar moghâ sareng Allah èsapora'a sadhâjâ dhusana. èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, èpajembhârâ kobhurrâ, dhâddhiyâ raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Kaulâ ajunan jhughân sè hadir è sorè arè samangkèn malar moghâ sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bâdâ sèttong hadis. Hadis ka'dinto èriwayattaghi sareng Imam Ahmad. È dâlem sèttong riwayat, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Itsnatani yakrahuhuma ibnu Adam." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, manossa ka'dinto bâdâ duwâ' hal, duwâ' parkara sè ta' èkasenneng sareng manossa. Ponapa duwâ' hal, duwâ' parkara ka'dinto sè ta' èkasenneng sareng manossa? Èngghi ka'dinto, sè partama, al-mautu, matè. "Wal mautu khairun lil mu'mini minal fitnati." Padahal sedangkan matè ka'dinto khairun, lebbi bhâghus, lil mu'mini, èkaandi' orèng sè iman, minal fitnati, daripada fitnah. Ponapa fitnah ka'dinto? Fitnah ka'dinto merupakan kasennengngan sè bâdâ è dhunnya. Bisa minal amwal wal aulad. Bisa dâri arta otabâ ka'dinto dâri ana'. Masa ka'dinto, kè? È dâlem Qur'an jelas, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Dhâddhi, fitnah ka'dinto merupakan kasennengngan-kasennengngan sè bâdâ è dhunnya, bisa minal amwal wal aulad. Bisa ka'dinto dâri arta, bân bisa ka'dinto jhughân dâri ana'. Nah, aponapa patè ka'dinto para rabu ma' ta' èkasenneng sareng manossa? Karena al-mautu wa ma yata'allaqu bihi. Mati dan sesuatu yang berhubungan dengan mati itu pasti menakutkan. Bahkan sampè' èjellassaghi dâlem sèttong katerrangan, è dâlem katerrangan laèn, bahwa qadru syiddatil mauti wa qurbuhu 'alal mu'min ka qadri thalathumi'ati darbatin bis saifi. Okoran sakè'en, mellassa, sossana orèng ka'dinto nalèkana adhingghâl omor, ka'dinto padâ bân okoran sakè'en 300 kalè soddhu'ân bis saifi, ka'dinto kalabân peddhâng. Dhâddhi, para rabu, ghu'-lagghu' nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto ècabudhâ nyabâ, kaulâ ajunan ka'dinto dâpa' ka omor kaulâ ajunan, kaulâ ajunan ka'dinto èdhikanè sareng ajunanèpon Allah, sakè'en nalèkana orèng ka'dinto ècabut sè nyamana nyabâ, ka'dinto padâ bân 300 kalè soddhu'ân bis saifi, kalabân peddhâng. Allah. Nèka para rabu. Mènabi ngoladhin dâri konteks katerrangan ka'dinto para rabu. Bârâmma jhâ' rèng 300 kalè soddhu'ân. Bânnè ngangghuy silèt, bânnè ngangghuy todhi', bânnè laddhing. Napa? Peddhâng. Kaulâ bân empèyan nèka para rabu kadhâng ta' osa ka peddhâng. Èkècapo' silèt sakonè', loka sakonè', du-ngadhudhu sakè'en luar biasa. Ècapo' laddhing, ècapo' todhi' sakonè', loka sakonè', sakè'en luar biasa. Napa polè pas sampè' 300 kalè soddhu'ân. Nèka para rabu. Kadhi ponapa orèng sè iman? Bâ' arassa'aghina sakè', sakè' padâ sakè'. Tapè khusus orèng sè andi' iman, bilâ èdhikanè sareng ajunanèpon Allah, maka orèng sè andi' iman ka'dinto bhâkal èberri'na sèttong tempat. Yastarih min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah, bhâkal èpaistirahat bân Allah. Èparèngè sèttong tempat, sè ka'dimma tempat ka'dinto adalah raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Iyâ sakè' mon sakè'en, tapè kaulâ ajunan ka'dinto orèng sè andi' iman bilâ ampon paddhâng tempat kaulâ ajunan, cè' paddhângnga tempat kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ, maka sè sakè' ka'dinto para rabu ta' bhâkal èghâressa. Anapa? Karna tempatta ka'dinto ampon merupakan tempat sè palèng luar biasa, bân ka'dinto merupakan tempat yang kita idam-idamkan. Padâ bân nèka, Pak, Bu. Padâ bân ajunan. Ka'dinto semisal sèttong conto, conto. Padâ neng è Blu'uran ka'dinto pas bâdâ pengumuman. Ta' langkong sadhâjâ masyarakat Blu'uran, mon asholat bâdâ è masjid, è masjid ka'dimma'a bhâi marèna bâdâ du'uman 200. Ka'dinto makè sakè', pasongkanin mon la ngèdhing bâdâ du'uman, mangka. Anapa? Jelas. Bhender, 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 bhender. Otabâ dâ' nèka, bân. Sadhâjâ jamaah Raudatul Muta'allimin sè hadir khusus arè samangkèn èpaumrowa kabbhi. Amin. Èpaumrowa kabbhi. Sampèyan koca', "Mayu makè sakè', umroh rèya." Anapa? Paddhâng. Jelas ampon. Lha sami lagghu' kaulâ ajunan sakè' padâ sakè', tapè mon tempat kaulâ ajunan ka'dinto ampon èpapaddhâng, èngghi ka'dinto raudhah min riyadil jannah, makè sakè' enta' kèra bhâkal èghâressa. Anapa? Tempatta ampon èpapaddhâng. Amin. Èngghi. Nah, samangkèn ghun karè long-molong. Napa kèya sè long-polonga ghulâ bân sampèyan nèka, mompong ghi' bâdâ omor, dhâr ghi' parèngna lanjhâng omor. Karna ommat Nabbhi Muhammad nèka para rabu bân Allah ècèpta ka'dinto, "Ja'ala umurahum qasira hatta dzunubuhum aqalla, hatta takuna dzunubuhum aqalla." Ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto bân Allah jhât lakar ècèpta omorra ka'dinto dâ'-pendâ'. 60 ka 70. Pendâ' omor ommat Nabbhi Muhammad. Anapa? Dâri omor sè pendâ' bân Allah ècèpta ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto, ma'lè mon ngalakonè dhusa ta' patè bânnya'. Dhâddhi nèka lho, cara memuliakan Allah kepada umat Nabi Muhammad nèka. Dhâddhi ècèpta bân Allah khusus ommaddhâ Nabbhi Muhammad, omorra jhât lakar dâ'-pendâ'. Untuk apa? Sehingga dâri omor pendâ' ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan mènabi ngalakonè dhusa ta' patè bânnya'. Mènabi ommat-ommat dhimèn jhâng-lanjhâng omorra. 300, 400, 500, mangkèn sè madâpa'a 60 jhâ-ngajhâ. Èngghi. Èngghi. Anapa ma' ka'dinto khusus ommaddhâ Nabbhi Muhammad ma' dâ'-pendâ' di antarana 60 ka 70? Iyâ bâdâ sè talambâs, bâdâ. Kaulâ malemma onjhângan dhaèra Sumenep. È dhaèra Bâto Potè kènè', bâdâ sala sèttong kèyaè omorra ka'dinto 90 langkong ampon. Ternyata ghi' sehat. Iyâ bâdâ sè bâs talambâs, sampèyan dhâr talambâs kabbhi. Sè laèn la tadâ' karembiyân kadhibi'. Ta' nyaman ghi' mon pas lanjhâng ghâllu tangè. Anu, dheng-seddheng anu, Ka'. Bilâ la cokop, mayu abâli. Èngghi, anu dheng-seddheng. Iyâ, kan orèng nèka para rabu, kalakowan nèka kan sè nyaman jhât lakar la dheng-seddheng, bhender? Mon ghi' bâdâ ghâlluna nèka ta' lebur, ta? Mangkana Islam nèka indah, karena Islam itu mengajarkan dheng-seddheng, ngajhârin seddheng Islam. Mon bâdâ ghâlluna nèka kan ta' lebur. Padâ bân ajunan, soghi ghâllu, ta' nyaman. Kellar è rasanna orèng. Kellar sè ta' ngèdhâ'â tèdung. Iyâ ta' andi' ghâllu. Padâ ta' kèra ngèdhâ tèdung. Dheng-seddheng, dheng-seddheng, dheng-seddheng. Padâ bân dâ' nèka, nah. Bapa' ajunan, rèng la ajunan, po-seppo ajunan, dhimèn kalowargana, wah, andi' kalowarga raddhin ghâllu, kan ta' nyaman. Kellar sè ajâgâ embiyan. Bârâmma mon pas èlèrèk orèng? Dâ' remma mon, wah, sossa. Iyâ jhubâ' ghâllu. Kan padâ ta' nyaman kèya, Ka'. Embiyan ngoca', "Ta' nèng sambi to'-petto'." Èngghi, bahasa ta' nèng sambi to'-petto'. Ma' tèghâr ta' èkennèng sambi to'-petto'. Èrè kan jhâjhân palèng. Pon. Dhâddhi dheng-seddheng, dheng-seddheng. Ayo kaulâ bân embiyan dheng-seddheng. Èngghi napa bhunten? Lah nèka omor ommat Nabi Muhammad. Nah, kira-kira apa yang harus kita lakukan mandhâr ghi' pabarokah omor? Sajân semma' ka Allah, sajân semma' ka Allah, lèbât kakasèna Allah, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaulâ mangghi bâdâ sèttong katerrangan, bâdâ lèma' parkara. Lèma' kalakowan man dawama 'alaiha, sapa-sapa orèng sè ngalakonè lèma' parkara ka'dinto, lebur ngalako ka lèma' parkara ka'dinto, tong, zida fi hasanatihi, bhâkal ètambâ'âna kabhâghusânna bân Allah. Amin. Mitslal jibalir rasiyat, padâ bân ghunong sè koko. Sè nomer duwâ', wa yuwassi'ullahu 'alaihi rizqahu, bân bhâkal èpalancar rejekkèna bân Allah. Dhâddhi nèka nyaman nèka. Akhèrat ngennèng, è dhunnya ngennèng. Dhâddhi urusan akhèrat ècapo', urusan dhunnya ècapo'. Napa urusan dhunnya? Lancar rezekkè. Èngghi sèrè sè ta' terro lancar rezekkè? Jhâ' maghi sè neggu' mik padâ. Bâ padâ, Ka'. Dhâddhi padâ kabbhi. Mangkana sampèyan bi' ghulâ èdu'aaghin rezekkèna dhân lancar kabbhi. Rezekkè nèka mon la lancar, Ka'. Usaha lancar, sampèyan maghi ibadah ta' kèr-pèkkèran, Ka'. Khusyuk, wah, Ka'. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka kadhâng sè kèr-pèkkèran kan kadhâng mèkkèr ghânèka, ya walaupun bukan hanya itu saja, bânnya', kèng kadhâng sebagian banyak sè pèkkèr ghânèka. Sampèyan asolat, Allahu Akbar, khusyuk sampèyan. Kabira, walhamdulillahi katsira. Sampèyan dâteng pèkkèran anyar, bârâmma tang bhâko, yâ? Bâ' pajhuwâ larang, neng. Jhâ' bâri' ojhân. Èngghi, èlang polè khusyu'na. Bhender? Yâ, wa, ollè lancar rezekkè, usaha lancar. Tennang, dhân lancar kabbhi. Barokana majlis, rezekkèna dhâri lancar bân Allah. Pon. Apa yang harus kita persiapkan? Satu, mon terro ollè duwâ' nèka, zida fi hasanatihi, sè nomer duwâ', wa yuwassi'allahu alaihi rizqahu. Napa sè kodhu èkalako? Sèttong, man dawama 'alas shadaqah. Sapa-sapa orèng sè lebur ka'dinto para rabu asadakah. Paghi' bâdâ bunto'an, qallat au katsurat, sakonè' otabâ bânnya'. Dhâddhi bânnè ghun sè bânnya' malolo sè anyama sadakah, makè sakonè' padâ sadakah. La nèka nyaman dhâmmang ka ghulâ bân sampèyan. Karna ghulâ bân sampèyan sè jelas mènabi asadakah, sè lumrah, kecuali jhât orèng-orèng khusus èngghi, sè lumrah nèka para rabu bilâ asadakah ta' kèra nyabâ' sè rajâ, pagghun nyabâ' sè kènè'. Makè sè neggu' mik, padâ. Oh, padâ. Paghi' ngo'-cengngo'an, no. Èsabâ'â, enjâ'. Arè can mon èsabâ', bhâkal ètambâ'âna rezekkèna. Enjâ', iyâ, enjâ', iyâ. Iyâ, mon bâdâ sè aghântè'èn, mon tadâ'. Iyâ, mon èghântè'èn, mon enjâ'. Dibudin posang, wah. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Ternyata nèka para rabu madhâmmang keterangan nèka. Qallat au katsurat, sakonè' otabâ bânnya'. Wah, nyaman nèka. Yâ, kor jhâ' nè'-sakonè' ghâllu. Mon 500 kan sar ghâllu, Ka'. Padâ bân sampèyan mangkèn entar aziarah, entar wisata. Sampèyan ngampongnga jeddhing asennè mangkèn 2.000. Mowang sè rajâ'ân cangkolang pangopora 3.000. Asèram 5.000. Masa' sè èbhâkta ka akhèrat pas sampèyan ghun 500? Ta' rèng kèng sar ghâllu. Ha, bâdâ orèng ngambâ' amal pèngghir jhâlân. Sè ngambâ' cè' ikhlas, ya Allah. Sè aberri' sarombongan, 500, Ka'. Du'ana mandhâr salameddhâ sarombongan molaè mangkat sampè' dâpa'. Rombonganna la tadâ', molèya polè, sè èsarè ta' ghellem ètemmo, Ka'. Torè napa? Kaulâ bân sampèyan nèka payakin, Ka', pajhât andi'na kayakinan dâlem atè bahwa orèng nèka para rabu mon maghâmpang ka orèng bhâkal èpaghâmpanga bân Allah. Orèng nèka mon lebur long-nolongè bhâkal ètolongè bân Allah. Orèng mon ka'dinto para rabu lambâ' ka orèng, Allah sè bhâkal aghântè'na. Empo. Padâ bân nèka nè. Nèka pakowa'a biayana tuan rumah nèka. Jhâ' enga' nèka, nèka. Allah, nèka mabhunga ka ajunan. Iyâ, ajunan terutama mabhunga ka tuan rumah. Nèka sè èkoca' simbiosis mutualisme. Dhâddhi ajunan ka'dinto mabhunga ka tuan rumah, tuan rumah mabhunga ka kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ollè èlmo, ollè ngajhi, bhender? Sè nomer duwâ', paghi' bâdâ. Lagi kèna, kènè' ka sampèyan koca', mon ètong-bitong, ghi, ka'dinto ta' cokop, ghi. Wah, jhâ' bitong nga' ghânèka. Barokah nèka ta' ngènèng bitong ka nga' ghânèka. Pola pa sampèyan sè biayana sampèyan nompa' pickup, sampèyan biayana sè entar ka kanto. Nèka wah èghântè'èn bân Allah. Ghântè'na ka'dinto wah lebbi rajâ, Allah. Allah. Tuan rumah ka'dinto dhâri ghântè'na sè lebbi rajâ bân Allah. Èngghi. Nèka para rabu, cangkolang. Ajunan ka'dinto mapèra' ka tuan rumah, mabhunga ka tuan rumah. Ma' mator mabhunga, mon ghun sè apidatowa tadâ', bânnya' ghântèna. Ajunan sè palèng èarep partama. Rampongnga ajunan kadhi ka'dinto, parjuwanganna ajunan kadhi ka'dinto, jhâ' panas ngangghuy pajung, Ma'. Allah, mon ta' kèng lebur ka pangajiân. Mon ta' kèng neng-senneng ka pangajiân. Bhender? Èngghi, Ma'. Torè, Ma'. Nèka parjuwanganna empèyan kabbhi nèka. Nèka ghu'-lagghu' sè èbhâkta empèyan ghu'-lagghu' ka sowarghâ. Èngghi. Nèka, Ma'. Nèka sè pabhunga, nèka tuan rumah. Coba parèksanè ka tuan rumah. Sè palèng èkabhunga sè è arep ajunan. Mon ghun sè apidato nomer 2. Mon ghun pas sè apidato dâteng kadhibi', tapè nèka jamaah padâ kabbhi. Abân ta' abân sèra ghulâ, Pa'. Wâ'-duwâ'na bân kamera nèka. Pas ghulâ ngoca', "Para rabu sè abdhina amolja'aghi, è bâbâ adâ' orèng sakalè." Ajunan sè è arep bân tuan rumah. Èngghi napa bhunten? Ah, tuan rumah apa pèrak? Alhamdulillah, rampong undangan. Wah, kèyaè, wah, ghi' rabu sadhâjâ, alhamdulillah. Lho, nèka, Ma', sè ta' kennèng porop, Ma'. Nèka, wah, empèyan pas èpabhunga bân Allah. Anapa? Lebur mabhunga ka orèng laèn. Torè molaè mangkèn, palebur long-nolongè, èngghi? Empèyan kan sè è arep hadir, bhender? Empèyan, Ma', ta' langkong, ghân hadir bhâi, Ma'. Nèka jhât sè è arep empèyan, Ma'. Sè è arep dhâri empèyan nèka ghân hadir, empèyan ghellâ' kèyaè maos shalawat nariyah, empèyan makè ta' noro', semisal empèyan cè' payana, pas empèyan tangèdhâ. Bhunten ta' napa, Ma'. Empèyan bâdâ pangajiân, mangkèn ghulâ pangajiân, empèyan pas bâk tangèdhâ dhâri cè' payana, bhunten ta' napa, Ma'. Sè penting hadir, jhâ' sè è arep hadir. Kan èomommaghi ta' langkong èso'ona hadir, lagghu' ka'dinto pangajiân è dhâlemma ka'dinto, ka'dinto. Kan èso'on hadir, bânnè èso'on maos. Bângkè. Dhâddhi nèka ma' sè mabhunga ka tuan rowa. Wah, empèyan jhân maos, bânnè ka'dinto ghun tuan rowa malolo. Makè empèyan, wah, jhân dherres ghânjhârânna, ma'. Bângaseppona, bângaseppona, wah, èsapora kabbhi dhusana bân Allah. Allah, kah, nèka. Torè palebur long-nolongè. Kor jhâ' lebur long-nolong. Bâ' kodhu jelas. Berarti mon long-nolongè abhânto. Kè mon long-nolong kan taworop, berarti sènga' abhânto bân abhâkta ta' padâ, lho. Dhâddhi mon lebur long-nolongè berarti mon long-nolong la nèka sè ta' ollè. Nabi Muhammad nèka lambâ', ghulâ bân empèyan dâ' remma kodhu bisa lambâ'. Ommaddhâ Nabi Muhammad torè, jhâ' mon sè ghellâ'. Napa sè èkabhutowan orèng, lakukan. Karena sedekah nèka bukan hanya berbentuk materi. Apa yang menjadi kebahagiaan bagi orang lain ketika kita dibutuhkan? Ayo. Empèyan nèka bhuto tanagana, torè. Ayo, palebur salèng long-manolong. Kan lebur mon long-tolong kadhi ka'dinto. Èngghi, bhender kan? Lebur. Karena ta' langkong, para rabu sè abdhina amolja'aghi. Orèng ka'dinto para rabu, sadhâjâna ka'dinto pastè bhuto ka orèng laèn. Bhender? Ta' bisa bhunten orèng pas ngoca', "Engko' bisa makè odi' kadhibi' ta' bhuto ka orèng." Ampon jhâ' ngoca' nga' nèka. Ghulâ bân empèyan nèka bilâ abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, ghu'-lagghu' bilâ èdhikanè bân Allah. Sè alonca' kaadâ' bânnè rèng Mekkasân. Sè alonca' kaadâ' bânnè rèng Jember. Sè alonca' kaadâ' bânnè rèng Situbondo. Kamma tatangghâna. Mangkana sènga' pabhâghus ka bâgiyân ka tatangghâ, sènga' jhâ' akar-tokaran ta' lebur. Mon nga' nèka kan lebur. Silaturrahim. Nèka kan lebur. Nèka jhâ' mangkèn nèka kan silaturrahim. Empèyan molaè ghellâ' kan nyapa? Bârâsân, yâ, Bi'. Bârâs. Abit ko' la ta' nemmonè bâ'ân. Iyâ, engko' para' sabulânna ta' noro'. Andi' karèpodhân, Bi'? Enjâ', adâ' remma. Kèng tao ghi' parèngè sengka. Bâ' ètemmo ko' bân kèyaè jhâ' ta' toman noro', yâ. Enjâ' palèng, Bi', jhâ' rèng tadâ' absenna, Bi'. Enjâ' ta' kèra temmo. Ko' todus ongghuna sè along pola. Enjâ' ta' osa dus-todus, Bi', jhâ' bân enjâ' mayu. Makè entar sakalèyan neng Raudhatul Muta'allimin, ghun nèngghâ' sakalèyan, pas ambu ta' noro' polè. Ta' arapa, Bi', sè pentèng apolong. Yâ kèng masa' ghun nèng sakalèyan ta' rèng èman, Bi'. Lagi ana' apolong. Padâ bârâsân, iyâ, Ka'. Bârâs, alhamdulillah. Ma' jhân lempo, Ka'. Bhâko larang. Sampèyan mon kabârâsân bhâko. Dhâri palancar kabbhi. Sè andi' otang dhâr pona otangnga. Mon ta' dhuli pona sè maotang dhâr leppa'a. Ma'amin burung bân, Bu'. Iyâ, mon la ta' dhuli pona. Dâr ta' nyangkona otang ka na' poto. Dâr èpalancar rejekkèna, Allah. Dâr lambâ' embiyan kabbhi. Tarè sareng long botolo. Ghulâ lebur, Ma', pangapora. Ghulâ mon ngèssè'è Raudatul Muta'allimin nèka lebur, Ma'. Pangapora, senneng ghulâ atè. Wallah, ghulâ senneng. Ghulâ ta' langkong, ta' langkong, pangapora. Ghulâ bânnè kèng terro onjhângan, kèng ghulâ kèng terro èako'na dhâddhi kaluwarga dhâri Raudatul Muta'allimin. Ghulâ lebur, Ma'. Anapa? Sèttong. Ghulâ andi' semangat polè. Anapa? Ngoladhina ajunan po-seppo ghi' kenceng ngajhi, makè ghulâ, ka ghulâ, abhâkta dampak positif. Ghulâ mangkèn ghi' alanjuttaghi S2. Untuk apa? Ghulâ mèkkèr, ca'na ghulâ. Jhâ' wa' po-seppo, wa' semangat luar biasa. Polè engko' ghi' cè' ngodâ nènga' rè, ca'na ghulâ. Sèttong, duwâ', semangat embiyan nèka lho sè ta' ngènèng porop lho. Ojhân mangkat, panas mangkat, empokon kon la bâdâ tompa'an mangkat. Nèka lho, nèka lho, sè ta' ngènèng porop nèka lho. Ghulâ pas semangat mon Raudatul Muta'allimin. Embiyan makè jhâlân enga' modhelna apa bhâi mangkat, pokok bâdâ acara mangkat. Nèka lho, Ma', nèka. Mangkana ghulâ yakin, bân hakkul yakin dân ghulâ, ajunan insyaallah bhâkal salamet kabbhi. Mandhâr ngaollèya nadrah, mandhâr ngaollèya pandangan khusus dhâri Allah, bi'ainir rahmah, kalabân pandangan kabellasna Allah. Karna pangapora, mon ta' kèng maha bellassa Allah, mon ta' kèng pangaporana Allah, kaulâ ajunan ka'dinto ngoca' maso' sowarghâ dhâri kalakowan ibadah-ibadah mahdhah ka'dinto jhâu. Makè sè neggu' mik jhâu. Napa sè èandellaghina? Sampèyan mator, "Solat, Kè." Cengngo' ghâllu bhâjângnga. Ghulâ jhâman sampèyan nèka coba cengngo' ghâllu bhâjângnga. Wuh. Ghulâ jhâ' rèng kadhâng makè abhâjâng padâ bânnè tabâng ap-sa'ap kabhuru. Èngghi napa bhunten? Kadhâng mon ta' akhèr ta' abhâjâng. Dinah tao sasa' kan. Èngghi, coba cengngo' ghâllu. Mon ta' kèng Maha Rahman Rahimma Allah, mon ta' kèng Maha Bellassa Allah, ghulâ bân sampèyan ngoca' maso' sowarghâ. Nabi Muhammad, lho. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ jaminan dhâri Allah. Nabi Muhammad ka'dinto jaminan dhâri Allah. Sowarghâ, Ma', sowarghâ cè' sowarghâna kakasèna Allah. Tapè beliau sè ngajhârin ka kaulâ ajunan, sholatta beliau ka'dinto hatta tagharramat qadamahu, beliau ka'dinto padâna sampè' bârâ gara-gara sholat. Ibadana luar biasa. Kaulâ bân sampèyan, bârâ, ghi, padâ bârâ. Kèng bârâna bânnè gara-gara ibadah, bânnè gara-gara sholat. Napa? Asam urat. Kolesterol. Iyâ, cèk manono. Kèng kaulâ andi' majhâdhi', Ka', sampè' mangkèn. Mon sakè' ta' pernah ka dokter, iyâ ta' ètemmo panyakèt, jhâ' napa. Pangoca' mon kong ollè ghi' kènè' sampè' satèya sehat malolo. Iyâ, rèng ta' toman a-check up. Kaulâ ri'-bâri'na check up. Wa' la ngantang darah tinggi, ca'na kaulâ. Berarti ta' bisa, Ka'. Kaulâ bân sampèyan nèka, ta' èngghi, Ka', ghi? Sadhâjâna ka'dinto ta' andi' kakowadhân, kecuali ka'dinto kèng èyèdinin sareng Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Panèka abâ' arassa asombong. Ampon, jhâ' andi' angghuy mon sombong nèka. Bânnè angghuyna manossa, bânnè angghuyna kaulâ bân sampèyan, bânnè angghuyna kabulâ, bânnè angghuyna abdun kabulâna Allah, ampon. Kaulâ bân sampèyan bâ' arassa andi' kakowadhân, ampon. Sadhâjâna ka'dinto du'afa, sadhâjâna ka'dinto andi' ka'dinto para rabu kalemahan-kalemahan. Jhâ' la kan lemma kaulâ bân sampèyan nèka, sadhâjâna ka'dinto bisa seperti ini, ka'dinto kèng èyèdinin sareng Allah. Sampèyan mator, "Mon ta' bisa dhâri sholat, ghi, pasa, ghi." Tengngo' pasana. Apasa mon apasa kèng kadhâng sè arasanan tatangghâ para' ngabi'â sadhisa. Sènga' la, sè èkoca' orèng Islam nèka para rabu, pasèra orèng Islam? "Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi." Orèng Islam nèka para rabu, sè èkoca' orèng Islam nèka lèsanna salamet, tanangnga salamet, ta' pernah nyakè'è ka orèng laèn. Mon ghi' nyakè'na ka parasa'anna orèng laèn, cengngo' ghâllu. Ngastètè, terutama bi'-bibi'. Ta' langkong. Jaga. Sènga' jhâ' sampè' ghi' nyakè'è ka orèng. Neng-neng. Makè la tao sakalè, neng-neng. Tandhâna orèng nèka kadhâng èpancèng bân orèng, kadhâng bâdâ orèng ter-ater. Bahasa keren samangkèn COD. Bânnè ghun pakèt sè è-COD, makè nèka bâdâ COD-na kèya. Conto, aduli, terro. Apa? Bâ'ân tao. Ah, nèka berarti la COD nèka, Pak. Sampèyan pas dhuli ngoca', "Ta' tao. Tidak menerima paket." Ah, Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka, ayo jâgâ lèsan nèka, lèsan, jâgâ. Mangkèn jâgâ, jâgâ. Èngghi. Kaulâ bân sampèyan jhâ' ghi'-nyakè'. Nah, carana onto' ajâgâ lèsan nèka ma'lè salamet, ma'lè dhâbu sè kalowar ka'dinto bhâkal dhâddhi nasèhat, dhâbu-dhâbu sè bhâghus. Kadhi ponapa carana? Paghârin kalabân dzikir, paghârin kalabân shalawat, bân paghârin kalabân pabânnya' maos Al-Qur'an. Nèka paghâr mangkèn. Tung, pabânnya' dzikir, salamet lèsan. Dzikir. Pabânnya' maca istighfar. Otabâ nèka bâdâ sèttong katerrangan dâri Abu Lais As-Samarqandi, bâdâ dhâbu abdhina mangghi dâlem sèttong katerrangan, orèng mon lebur maos tasbih, kasratat tasbih, lebur maos tasbih, maka orèng ka'dinto bhâkal salamet dâri adzab kobhur. Napa tasbih, ghi? Bânnè tasbih, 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 tasbih. Napa tasbih? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illal azim. Tarè baca sakalèyan bhâreng-bhâreng, èngghi. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pon. Dhâddhi nèka pabânnya' sampèyan. Sampèyan mator, "Lanjhâng ghâllu, Kè, pola ollè pèndhâ'in sakonè'." Bisa. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. "Lanjhâng ghâllu, Kè, bâ' bisa pèndhâ' polè." Bisa. Subhanallah, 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 subhanallah. "Lanjhâng ghâllu, Kè, bi' bisa pèndhâ' polè." Ambu berarti ghânèka sengka sè maca'a, pon. Dhâddhi, subhanallah, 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 subhanallah. Ah, ya. Pon, nèka. Dhâddhi, pabânnya' mangkèn, ghi, pabânnya', torè, malè mangkèn, ka'dinto kaulâ bân sampèyan ma'lè dhâddhi orèng sè, pon. Sè nomer duwâ', shalawat. Oh, mon shalawat nèka, jhâr istiqomah kabbhi. Lah, enga' mangkèn bulân Molod, Bapa', Ibu, èngghi? Kaka' sadhâjâna, mangkèn pong-pong bulân Molod, torè kaulâ bân sampèyan paandi' istiqomah, pabânnya' maos shalawat. Pola kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' nèka pas apolong rombonganna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ngaollè syafa'atta Nabbhi Muhammad, ngaollè partolonganna Nabbhi Muhammad. Torè? Molaè mangkèn, shalawat. Sampèyan maosa shalawat napa bhâi, ya, torè. Sè pentèng shalawat, pabânnya' shalawat. Padâ bân nèka pasa'an, karo. Pasa'an sampèyan kan mon para' pasa'an kan nyarèyan Qur'an. Dimma tang Qur'an la èsabâ'? Wah, ètemmo ternyata bâdâ è attassa labâng. Ma' èberse'en. Ma' èberse'en, Ka'. Korang tello arè pasa'an la. Ngatamaghi nengko. Nah, dibudin marè pasa'an, pas èsabâ' polè. Mo-temmo taon dâteng. Berarti sè ngajhi Qur'an mo-temmo sataon. Paham, yâ, mator. Tèmbhâng ta' maca sakalè, Kè. Iyâ, mon èbhâng tèmbhâng, bânnya' tèmbhângan. Iyâ, sè bisa dâ' remma dhâr bisa istiqomah. Èngghi napa bhunten? Pon. Mangkèn bulân Molod, napa? Pabânnya' maos shalawat. Dzikir, shalawat. Shalawat, yâ. Yâ, palèng bhendhâ'ân sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Torè kaulâ bân sampèyan, pakhusyuk. Yâ, orèng nèka mon terro istiqomah, kaulâ kan marè mator, mellè napa? Tas. Èngghi. Ta' bisa tan orèng nèka mon terro istiqomah, dzikir, shalawat, pas ta' andi' tasbih, ta' bisa. Kodhu bâdâ media mon mangkèn. Padâ bân sampèyan sè dâpa' ka kanto, mon rèng lambâ' nèka para rabu makè alomampa tadâ' media, artèna media nèka tadâ' sepèda, tadâ' mobil, mon lambâ' adârâ. Kè mon mangkèn makè semma' nompa' sepèda. Kodhu bâdâ media. Dhâddhi makè dzikir mon terro istiqomah, shalawat mon terro istiqomah, kodhu bâdâ media. Napa? Tasbih. Yâ masa' sampèyan lagghu' atasbih todus? Jhâ' sampèyan mon andi' bhârâng sakonè' sè bisa èpatao ka orèng, èpatao malolo. Andi' HP bâghânteng sakonè' èpatao malolo. Makè tadâ' telpon, pas ngangka' telpon. Halo. Èntero ma' tao. Padâ bân rèng binè' ghi' buru mellè emmas, kan èpatao malolo, jhâ' makè ta' ghâtel, pas temmo bâdâ rengngè'. La èpatao. Arapa bi' ghâtel? Dimma jhâ' tadâ' rengngè'? Wah, dimbâ'ân tadâ' tang dhi' cè' bânnya'an molaè ghellâ'. Ma' ojhâng malolo bi' tao. Jhâ' makè tadâ' partanya'an, pas temmo bâdâ jâwâbhân. Engko' marèna mon molè lèbât tadâ' essa. Adhu, Bi', apa jârèya, Bi', ma' cèng-karèncèng padâ bân lè'-palè'na obi, Bi'? Eh, ngatèla bân. Arèya ghi' buru mellè engko'. Enjân sè ngabâs, Allah, jân sek-sek. Èjâ-kajâ, èjâ-kajâ, ètahan kèng la ta' buwâ' di-budina pas asam lambung. Tèghâl, Ma', embiyan mon ta' andi' kabhunga'an è dhunnya, dâri pabhunga ghu'-lagghu' neng sowarghâ. Èngghi, Ka'. Pa' amin, paranyèng, Ka'. Anapa? Ollè dhâmmang ka embiyan, Ka'. Tuntutan ta' patè bâdâ, Ka'. Kaulâ ngoca'a ka binè'an, embiyan mon ta' patè bhunga, ta' padâ bân rèng laèn, molaè bâdâ è alam dhunnya dâri pabhunga ghu'-lagghu'. Agak nyaman makè ka embiyan, Ka'. Tugas ta' patè berrâ'. Èngghi. Dimasa kaulâ bân embiyan nèka tegghu' attas, dimasa kaulâ bân embiyan todus. Jhâ' kaulâ bân embiyan mon andi' sasuwatu sè nyar-anyar, pagghun èpapeddhâng ka orèng laèn. Bhender? Ayo tasbih kaulâ bân embiyan, papeddhâng, paistiqomah. Kan bâdâ mangkèn tasbih digital, tè-cètèt. Kèng ta' langkong, ta' langkong, kaulâ ngabâlâ, marèna paham buwâ, kaulâ ngabâlâ. Ma', biyasana sè mabettalan kaistiqomahan nèka sènga' sè kodhu kowat partama kalè ka orèng-orèng terdekat. Ka orèng-orèng sè palèng semma' ka bân kaulâ bân embiyan. Sènga', kaulâ bân embiyan mon bâdâ bhârâng-bhârâng anyar, kaulâ bân embiyan kadhâng mon ngantanga istiqomah, ujian terberat itu orang-orang terdekat. Anapa kaulâ ma' mator sè ka'dinto? Embiyan pas lagghu'-lagghu' tasbih. Pas maca sholawat, otabâ adzikir embiyan, pas maca sholawat embiyan. Biyasana orèng-orèng palèng semma', "Atasbihan na'-kana'an la." Apa jârèya sè èbâca? Akèmo, akèmo, akèmo. Maca apa jârèya, maca apa? Jhâ' diri-bâri'na ma' enjâ'. Torot la jhâ' kèdingngaghi. Angghep radio rosak. Torot jârèya mon ambu la neng-neng. Di-budina pas mon ambu jârèya pas la tadâ' batereng kan ambu jâ neng-neng la. Embiyan la terro pas istiqomah terros. Sallallahu ala Muhammad. Otabâ Allahumma shalli ala Muhammad. Terros. Enten torè. Insyaallah ter bisa istiqomah. Pon, palèng terakhir pabânnya' maos Al-Qur'an. La nèka paghâr, Ma', mon terro salamet. Mon la nèka, insyaallah bhâkal salamet kabbhi mandhâr along-polong ghu'-lagghu' sareng ru-ghuru, sareng ghuru-ghuru kaulâ ajunan, sareng para kekasih-kekasihna Allah, sareng Nabi kaulâ ajunan èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ngèrèng kita totop kalabân du'a, malar moghâ dhâddhiyâ papangghiyân sè èridhain bân Allah, dhâddhiyâ papangghiyân sè ètarèma, bân sadhâjâ sè hadir hajat-hajat mandhâr èpatekka hajat bân Allah. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شجرة الأصل النوراني ولمة القبضة الرحمن وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت نبينا تحت لوائه فمنه وإليه وصل وسلم وبارك عليه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت لا يميت بعد وأفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو بذلك رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، وتحمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته وطاعته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها. يا ميسر يسر، يا مدبر مدبر، يا مسهل سهل. سهل علينا كل عسير، سهل علينا كل عسير، سهل علينا كل عسير، بجاه البشير النذير. رب يسر ولا تعسر، رب تمم لنا بالخير. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. Allahummarzuqna husnal khatimah. Allahummarzuqna husnal khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asraril Fatihah. Saka'dinto dhâri abdhina, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bâdâ barokana, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bâdâ manfaatta. Korang lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, marhaban ya Nuh. Jaddal Husaini, marhaban. Ahlan wa sahlan. Allah Muhammad Nabi paanotan, kakasèna orèng sè iman, sè dhâddhi kakombhira'an sadhâjâna mahlok Pangèran. Marhaban.